Oke, tak bilang cerita nangko di tampe kejadian. Tak jadi di daerah Jakarta dakenyo simpang Gajah Mada. Siala anak sialun tinggalnya di Balai Lamo. Bulan ke bulan kita bertahun, minggu depan kita baso. Jangan lupa sana ayo buka YouTube Sinar Padang Official. Boleh bertamu Jusir Asmara. Bye bye sana. Alam balilai anak baju. Angkat toko malang membalilai anak baju. Dapet lah baragi larang jauh ramo larang amo. Dapet lah baragi larang jauh orang molara onan tadi lakasen olah nomor lah satu kini lah masuk kamang ka nomor lalu ora bana pa dia wai labu
Menanga suami kamarantau menangi badan supari Oh menangi badan suparia ye mato dari badai tuan Odisinan diambilan pakaian badan separudin masuklah pakaian kata selo-elo lah sudah pakaian dimasukan honde abang dengan bana yo bange karena abang kebajalan jauh yo bang Hokana juo kami jo anak yo bang suparia bang indak badusana do bang Ho mande indak babapa indak do bang ambo disiko anak dagang kok sempat sakit sapriani kama badan Ho minta tolong yo bang kama badan bang kama ngadu yo bang harapan gadang badan abang bang kini abang berjalan jauh akadayo yo bang supari abang Oinyo menangi dalam bilik ayemato mau hujan labe badarai jatuh ayemato bakato badan separudin dikan wong upiek supari ajan badan menangi juo Abang indah do dia kemano-mano Abang merantau ndak kalamo paling lamo jangka setahun mandang kato badan separudin menangi juo supari anyo ambil tangan separudin Oh kalau di badan bang supari aja setahun abang sabi Oh bang Jan setahun bang abang etong seminggu ambo nak talok Jan seminggu bang abang bilang Oh sehari ambo nak kasanggup asal abang ado dake supari aku makan awak sama makan yo bang Oh kok minum awak sama minum kok makan biar anak do pokok abang jangan menjauh bang Oh mandang tanginyo abadaninyo disinan buyuang separudin nak tabado ibu meninggan tapi ba mengaban tepaso juo awak pai Oh selamat tinggal dia supari ayo dia duo jo anak sepriani dia Oh elok-elok dia menjaga anak yo dia abang merantau gak sabanta paling lama jangka setahun suparia Oh mandang kato dari suami bakato badan suparia anak kandung opiek sapriani pandangi apa nak Oh
Oh kabarang keyonae pandangi apa sepriani yonae anta nak balik apa awak dona anta apa nak pulang-pulang anta lupa oh apa yo awak yonae itu katut suparia Tuhan Inyo barangke nak nyolai kamu mulai turun dari labu rumah satu kekalua badan separuh dinonde dikan buang suparia kok sapaningga mopai oh saparia janda keluar rumah kota paralu jan pai mandang kato di junjungan jawaban suparia onde abang sayang jod suparia hopi cayola bangai badan abang coala monyo abang dirantau yo bang oh suparia indak dobang kabapal yang nak kabalikan lain tapi abang merantau suparia bapasan pulau bau manat kabake abang nak bakan nak barang pariasan Honda minta galang dobang doro-doro nak minta cincin nambah kile nak minta ringgit jo rupiah nak minta baju mode-mode abang pai ambo bapasan Hona urang bang dari pungasan kabalai kayaji abang pai suparia joeti joita bang kabapasan mabangai hojan sampai abang yo bang menambah bini Jangan sampai abang nak bang menambah bini menangak kato eti joita percayalah dia badan suparia nana bang indak kababini do dia oh selamat tinggal dia suparia kunci lalai pintu nanado Honyo ala keluar separudin nan pagar sudahnya kunci selesai pagarnya kunci oh di sinan kalau kok dia pandang nak guna to bilang-bilang lama separudin berjalan seorang Tuhan Oh saparudin nyoa berjalan seorang di sinan kalau dipandang tagak-tagak di tepi jalan mencari oto kakak lalu awak nan sadang tagak-tagak sadang nyo tagak bana nyo sadang tagak tapi jalan indak to bilang lamo-lamo Nyo sadang tagak juo bakaja-kaja oto duo buah nan cie oto hijau daun nan cie merah hati ayam di sinan kalau dipandang baranti oto di belakang satu baranti oto di belakang tak kajui buyung saparudin kato saparudin oto siapa pulo nam baranti Alala di sinan pintu tabuka kaco balaki dakironyo kawan lamo nyobana kawan lamo di saparudin banamo buyong supardi pae
Banamonyo Buyong Supardi ba itu kalau dipandang bakato badannya tumanyo Buyong Supardi onde di kandung Saparudin Odanga kato simaan buni ambo batanyo kabadanang kapai kamang Saparudin dia kapai kamang Saparudin ba itu kato badaninyo mandangai kato bantu itu disinan kalau dipandang dangala diang Buyong Supardi rencana mo kapai ke Surabaya kato sampai sabantu itu ko iyo angka Surabaya naiklah dia ayate oto kabetulan oto badanambo katarui ke Surabaya Kataruinyo ke Surabaya mandanga kato bantu itu lanai badan Saparudin satu lanai ate oto satu lanai ate oto ala barangke oto tadi satu la barangke dari Jakarta Surabaya pak nangkanyo 7 ndak guna to bilang lamo Nanoto sedang berjalan laut tadi di sini kalau dipandang de lamo to berjalan de inyo minyak lah abi ditambah si minyak oto baranti badan Buyong Supardi mana hamba si minyak oto tuan Manambanyo asiminya oto disinan kalau dipandang bakato Supardi tadi maalun Buyong Supardi pareman lape kanamonyo bakato badan dirinya onde dangan di Saparudin ongko soto janang bayi bali minyak tolong ang bantu dia bali minyak yo tolong ang bantu mandanga kato rupo itu menjawe badan Saparudin kok kama bayi bali minyak biya ongko soto samo sajo kaduonyo lajale ambo yung dak bapiti kok bapiti badan diri ambo mangalo manompang oto ang Buyong Supardi ancak nalangain dia ola ambo la tompang mandanga kato Saparudin dak tabado berang Buyong Supardi berang hati ndak tabado jaga yaila diang Buyong Saparudin dia laminya oto ndak tolong kok tiba di Surabaya mau tinggal nang dake pareman banyak na abiang ditodong pareman banyak iwang
selesai minyaknya isi oto barangke nak nyolai kontak tabeong masini duit gas ditekannya gas tetakan kompleng nyorese andel masuk barangke tampe isi minyak indaknya agak dolari oto maalun badan Supardi nyokok membawa oto pareman gadang kanamonyo omanandoan Supardi pareman gadang ate namo pareman Jakarta jo Surabaya urang bitau di badannya Tuhan. Oke pala pareman copet Jakarta Surabaya itu inyo buyong Supardi sedang menyupir oto juo nanoto sedang bajalan sedang jalan nondel diopor sedang jalan nondel dinyopor dari satu opor kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape kampe tambah diampe tambah tanang apotan dolari nyotanang dang ngadang lari 80 ado mancilo kasaratu ado cipia 2 bili 120 lari oto kaja bakaja tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tangkura nasi manasi kasih alui babuni kerekele jaguang buni basiu jalan gadang ba itu oto kok ba jalan kalason jadi ba jadi abuni kalason noto papa buni kalason pit buni pupu inyo kok remenyo mandasi Tuhan. Korem nyoba mandasi oto bajalan tarwijo indak tabilang simpang dape indak taetong simpang tinggal kaja bakaja simpang dape oh kaja bakaja simpang tinggal ba itu kalau dipandang indak to bilang lamo bana dek lamo to bajalan sampai oto ke Surabaya sampai oto ke Surabaya baranti di laman lapau nasi ditampe pareman banyak kok lama maricuy ko pareman di sinan berkumpul ke sadonyo mereknya lapau nasi bamerek suka menanti dan ala diang separudin turun lalai badan disiko ikolah sampai ke Surabaya oh buliam boyong nak jalan pulau kato sampai nyola turun tarimo kasih Supardi banyak lah turun bangadan olah Saparudin satu turun setelah turunnya dari oto barangke nyoto buyong Supardi nak nyoaga oto baputa
Otopai separudin tinggal satu lah tinggal di laman lapau nyotarui masuk lapau nasi otuane. Nyotarui masuk lapau nasi satonyo tiba dalam lapau walala duduk separudin satu duduk di dalam lapau pareman sedang banyak bana sedang berkumpul di dalamnya baru di sinan kok dipandang mengecek badan separudin onde dangan dirang lapau dangakan bana dirang kadai minta tetalue moci otuane. Minta tetalu lambocie mendangainyo minta tetalu lanyo buean dirang kadai pareman sadang banyak juo pareman mulai mengecek dah sudah sinyo semuinyo botol bir talatak minuman banyak nanyo buka bermacam minuman nanyo minum ba itu pareman banyak. Dapet penganas separudin satu talatak tetalu tadi mengecek inyo karang punyo lapau nama lataan tetalu kadapan onde apa dangakan bana batanyo pak ambok apa di kumpulan pareman copet di Surabaya anak buah Buyung Supardi tadi ambo pak dari Jakarta manangko Buyung Supardi pak mandanga katorupo itu yo tak kajui pareman banyak menjawe rangkadai tadi ko itu apa ndak tahu yo dangakan bana dinan mudo minum lana air talata lanyo minum di saparudin pareman sadang banyak ju la mulai pareman dah sudasi untung sajo inyo mangece indah orang sumbarang orang kironyo intel dari Jakarta untung dah intel nanta todong yo hilang pareman sorang-sorang labarangke pareman banyak tinggal apa Josaparu. Tinggal apa nyojo Saparudin barunya apa lamanya ngece
kanduang namu doi mangko tadi apa nak mengecek. Oh pareman sadang duduk bana nam pareman copet Surabaya nambah kumpul nam banyak tadi tu anak buah Buyung Supardi na Oh mandangannya katoco itu disinan kalau kok dipandang mangandak tadi apa kecean katot sampai apa manjawe onde nak kanduang namu doi kok tadi apa mangece nang kababayo apa yu kok barangke namu do disiko lapau kok cai na di pareman tuan. Oh disinan kalau kok dipandang dak guno toetong lamo onde apa nampunyo kadai ambo batanyo bake apa karano hari malam anggaran pukul 2 malam batanyo ambo kapak di mako ado panginapan pae. Oh di mako ado pak penginapan katot sampai sabantu itu onde nak kanduang namu doe odangakan bana di namu do penginapan nang kaditanyo penginapan nak layado tapi gak jauh lah dari siko. Oh sama laki tiba di sinan gang maut banyak kaditampu pareman copet ilia jalan Oh pareman copet na ilia jalan kalau sekadar tempat tidur di siko ado kamar tempat tidur di ate badan ang sarahat di ate namudo tidur. Oh mandanga kato rupo itu mandanga kato dari apa ko iyo pak sabantu itu menompang tidur badan ambo pae. Oh menompang tidur pak badan ambo iyo untuk semalam kini kato sampai apa menjawe jadi nak kato badan apa mola lain nak kate anjung nyobao badan Saparudin dak lamo inyo di jalan latibo di ate anjung nyobao kabilik dalam Sato tibo dake pintu bili onde nak kandung namu doi ko kamar untuk namu do tidur lana di kamar ko apa kabawa nak nyolai na Oh apa kabawa nak nyolai di sinan kalau kok dipandang dak paralu dia tong lamo tumpak di badan Saparudin apa pahinyo tinggal te anjung kok kamar tidur lah jale. Oh sadang dia te anjung ju layangkan pandang nan jauh tukian pandang nanapi mencalik suok jokida. Oh maengong keri jo kanan nampak sebuah gambar di dinding nampaklah gambar anak gadis tuan.
Oh nampaklah kamar anak gadis sinan kalau dipandang tumpak di badan separudin. Oh inyo tarui ke bilik dalam satu tiba di dalam bilik lalalo separudin naninyo ala sadang lalo di sini kalau dipandang sekalo lalo hari siang tandonyo hari kasih yang bapi comu raya di kayu baku ku ayam di kandang. Hendak siang hari de ayam, hendak siang hari de murai tando hari kasih yang badaru mabuni tami yang arang balari. Hata singko bantu nyo ambun latabi bangan tua mato hari Olanyo tabi matoari na pagi sepagi itulah mandi badan separudin selesai nyo mandi ganti pakaian. Hari ado pukul 9 kamandake pukul 10 turunlah buyang separudin turunlah buyung separudin setelah turun separudin latibo inyo di bawah nyo minta air kapak satu nyo minta air kapak talatak tetalu sekalian mulailah minum separudin. Oh sadang nyo minum yo baranti oto di halaman satu baranti oto di laman lapau nasi turunlah orang nambah dua satu turun orang nambah dua alanyo masuk kadai satu tibo di dalam lapau kiro anak onan punya lakadai Kero anak nampunyo lapau nasi baduo inyo turun Osia kok namo orang nan turun baduo sekali turun nyotarui ke dalam lapau. Inyo tadaga kana makan lah duduk dekat kursi tangan tampai atas meja talatak nasi apa nan maidangkan nan pelayan lapau nyo tahu kesukaan ranang gadi. Oh siapa galajo namonyo siapa galajo namo sia namo nanggadi tadi banamo siupi rita Tuhan. Oh banamo nyorita gumala Rita panggilan dari orang Rita panggilan dinan banyak. Oh sadang nyo makan nyo baduo oh sadang makan lah makan yo siabana kawan si Rita siapo galajo namo. Oh kawan nyo bukan perempuan dan kawan supir membawa oto.
Oh kawan sirita laki-laki siapa nama pajatu banamo buyuang siari pintuan Obanamo buyuang nyoa aripin sedang makan badu ojo surita mencalik juo kesaparudin panah-panah nyo mencalik di malonyo indah ka mencalik tumpak di badan si aripin badu ojo saparudin ninyo sekampung salaman Inyo sekawan saja ketik tapi lalamu di bapisanan buyung aripin tadi ndak lupa do di Saparudin mbak itu pulo Tuhan Saparudin ba itu pulau de inyo makan taganjua nyo makan juo tersangkui bakato badan diri di tanah anak suka menanti onde dangan di daripin dangakan banala di bang dipin mangakok lambe abang makan cie nasi basuok sekali lo mencalik kida cie nasi basuok sekali lo mencalik ke kida bananan abang calik Oh mandanga katoco itu dia kan Rita dia adik abang mangko sampai abang mencalik Rita Oh kalau ndak salah cali itu tu kawan lamu ambo nan duduk sedang minum tetalu banamo buyuang Saparudin Oh kawan bana di ambo saja ketek samo setupian tampe mandi dia Mandanga katonyo bantu itu baru menjawe badarita la jale kawan lamu abang mengaku indah abang imbau kurang aja abang namonyo mandanga katoco itu onde dia kan wanita dia mangkot sampai indah bayi imbau takut Rita dia kaberang yo dia Takut Rita dia kaberang yo mandanga katoco itu di malu ambo bang kakaberang japui lah kawan abang tubuh kesiko sama makan abang itu kato badaninyo mandanga katoco itu barunya japui di aripin tibola dake Saparudin barulah jalenyo manso sekawan basalam aripin yo Saparudin baru sampai ko Saparudin yang ke Surabaya elok gabung yo dake ambo badanang duduk dia Dake ambo badanang duduk itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang lepai badan Saparudin duduklah dake meja aripin sedang duduknya dake meja basalam minyo baduo bakenalan jo badan dirita jo anak rang lapau suka menanti Laba kenalan badaninyo satu basalam Rita jo Saparudin ati Rita nak sanang lai perasaan Rita Honda elok lai pa
Sedang bersalam bantu itu sedang duduk di lapau nasi. Iya buyung separuh den dua joinyo siaripin tiga jo anak punya lapau. Balam taranggo tetanggo manyang tahu rakyat pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. Walau balik sinanyo to japui badan supari apa Oto japui badannya supaya kiranya sedang dalam rumah tibo indak kemain. Awak nan sedang di dalam rumah baranti oto di halaman. Lah turun orang sekali kira sia orang nan baranti. Kira lainnya buyung Supardi main bau Supardi di laman rumah. Satu main bau di laman rumah keluar upi Suparia nambah namu iti joita nambah gala si Suparia. Satu keluar Suparia akababang kato badan Suparia. Onde dia kandung Suparia bukalah dia jaluju pagar bukalah pagar basinangko di dalam rumah kita mengecek dia. Di dalam rumah dia awak mengecek menangah kato bantu itu bakato badan Suparia sampean saja labang di sinan kuncinya bawa di nampunyo. Menangah kato itu kok iyo dia kuncinya bawa di nampunyo ado pasan dari Separudin iko aju ambo Separudin dari Jakarta pai menompang joto ambo lah sampai ke Surabaya. Oba itu bana katoinyo ko iyo kuncinya bawa biambo lompati paganangko di dalam rumah kita mengecek dia. Menangah katonyo bantu itu mencari Supardi kama manjek pagar di sinan bakato Suparia tunggu sebentar dulu bang bo cari kunci serap dulu. Nyo cari kunci ke dalam rumah mana lo kunci na nyo ambil lah diang sebuah. Odangalah diang sepmat badan nang buyung Supardi. Masuklah ke pekarangan pagambo buliembo bunuang jola diang koyuang boleh bunuang jola diangko lah jale laki ambo nak di rumah do lah jale ayah anak ambo nak di rumah kan nak melompat ti pagaju kurang ajang buyung Supardi mandanga katoco itu. Tabi takwiknya buyung Supardi ala barangkeknya dari rumah yo badan Suparia. Suparia masuk rumah satu tiba di dalam rumah menangi badan Suparia nyo ambil tangan anaknya nambah namo Pik Sepriani. Honde nak kandung Sepriani na lulamo bana dona ayapai dona.
Holun lamo bana apa merantau Macam cobaan tibo alangkah susah Ho badan awak yona ba itu kato suparia Tuhan Oba itu katanya suparia sedang menangi jo anaknya tinggalnya sedang menangi Oto japui badan separudin sedang dilapau suka menanti sedang duduk jo arifin sarato jo anak lapau suka menanti Onaninyo sedang duduk jo sedang nyo duduk jo bakato badan si arifin Onde dia kandung separudin Mola payang jo badan ambo jo ambo badan am tinggal ba itu kato Hosi arifin Ojo ambola badan tinggal mendengar kata bantu itu Odisinan kalau dipandang orang kepain nambah bau Odisinan bakato badan anak ralapau sunggah menanti Oma bang ketonangga Arifin keluar dalam lapau Iyo jo anak ran suka menanti termasuk buyung separudin Buyung separudin lataruinyo dake oto setelah tibo dake oto Arifin kamanyu piroto Onaninyo anak ralapau suka menanti Oinyo lah duduk bagian muka separudin duduk di tengah Tuhan Saparudin duduk di bangku tangan Nak paralu to etong lamo Nak guno to bilang lamo bana Odisinan kalau kau dipandang Oto bajalan tarui juo Dek panek dek lamo to jalan Homa alun sajo badaninyo Disinan kalau kau dipandang Oh agak di badan si Arifin sampai ke rumah Rananggadi Tuhan Sampai ke rumahnya Rananggadi setelah turun dari oto Separudin lah turun pulau di sinan kalau dipandang Alalah turun Rananggadi setelah turun Rananggadi tumpak di badan si Arifin Oyo joinyo tuma buyung Separudin Onyo tarui ke tampik tinggalnya Nak bara jauh dari tampik Rananggadi Joba duo Jo si Arifin
baduonyo ajo si Arifin dak guno to etong lamo di sinan kalau kok dipandang naninyo ala sampai ke rumah. Bagalak-galaknyo nambah duo ladang adiang badanang Saparudin. Nak kalamo do badanang susah, nak kalamo ang susah di Surabaya. Kok sampai rencana ambo selesai ambo baralik nikah jo anak rang lapau suka menanti badanang jo ambo bakar ajo. Kami di dalam juang batunangan la ampe tahun batunangan di lampe tahun di batan ba di batunang ba itu kato badan ninyo di sinan kalau dipandang menjawe buyung Saparudin. Mudah-mudahan laki sampai ba itu katola Saparudin. Ndak guno dietong lamo, ndak paralu dibilang do lamo bana. Di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan ninyo. Baru bakato badan si Arifin dangala diang yo Saparudin kita ke rumah rang nanggadi dia. Kita ke rumah rang nanggadi ba itu bana katoinyo barangke badan diri awak. Beko sabalunyo tibo memanggil awak datang dahulu. Ala la tarwi la dake oto, la tibonyo dake oto, la naik kate oto, setelah naik ate oto. Kontak mulai nyobeong, kontak tabeong, mesin ni duit. Mesin ni duit gas nyotakan, kompleng nyorese. Kompleng mulai nyorese, kompleng tarese, andel masuk, kompleng lanya papa, ala jalan noto tangga di tuan. Ndak lama to di bajalan, ndak lama bakal lamuan tiba di tampe rumahnya nanyo tuju. Iyo di tampe rumah nanggadi satu tetaga oto di halaman rumah la naik buyuang si Arifin tuan. Olah naik buyung si Arifin di sinan kalau dipandang latur naik baduo jo badan Saparudin seto tiba di labu rumah. Baca assalamualaikum, alaikum salam kata orang nagadi naik labang ate rumah yo bang. Setelah naik si Arifin olah duduk di hati rumah. Dua jo badan Saparudin sedangnya duduk di kursi. Tangan tampai hati meja bakato badan ranang gadi. Onde dangan di Bang Ripin pecari goreng keluar. Tadaga ambo makan goreng iko mapiti bang bali goreng. Mandang kato bantu itu menjawe badannya tu masih Arifin. Jadi dia kato badan Arifin, katonyo Arifin ke Saparudin tinggal sabanta Saparudin dia.
Oh tinggal sebentar dulu seperudin nambo kalapau balik goreng jadi kato seperudin barangke buyong siaripin. Oh satu barangke balik goreng. Oh baru di sinan kok dipandang ayat talatak dinanggadi minum labang ayat nangko. Oh di sinan kalau dipandang dek lama otak kama otak baru bertanya orang nanggadi oh abang dangakan bana yo bang. Oh dek karano awak bang dapat tamu ambo bertanya bake abang ala ko abang bangai banam punyo Tuhan. Ala ko abang bang banam punyo kato sampai sarupo itu menjawe badan buyung separudin. Oh kalau itu dia nangka ditanya kenapa gunanya dia itu nambah tanya ko alun bana banan punyo yo dia. Hondak mungkin dake joadi dak mungkin dape batobo aco adik di dalam batu nangan dia. Adik di dalam batu nangan jadi jangan ditanya pulau mandanga katoco itu onde abang dangan bana. Nambot tanyo kabang dak banyak-banyak ala ko abang banan punyo itu sajo. Ho nambat tanyoan bang